Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mơ̆ng anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring ƀôn sang khăp ing tơlơi anai mơ̆n dah hăng tơlơi yet lê, hăng ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Brơi ih ƀuh pơñen lăng pơklă kơ met wa khua mduôn plei pla ƀơi hlơi mă bruă, tơpul Yuan. Brơi ih ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ană čư̆ čan ta ră anai. Yua hơget kơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi tơ ih ƀuh pơñen lăng pơklă lĕ. Yua dah lŏm ta hơnai ană čư̆ čan ta hơnai lĕ tŭ čŏk hia, tŭ rŭng răng, tŭ blŏng bơngăt. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng mă lŏn ala mă kơyâo pơtâo. Yua anŭn yua hơget mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video, tơdah mơi pơhiăp, rơtlê mă đôč, ƀing ih mơi lĕ kơmơi hiăp mă, ƀu hmâo sĭt tơlơi anŭn ôh. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta ngai đôč kơ tơlơi bơwih ƀơ̆ng, tơlơi đuaĭ hyu, kơ ih dih, kơ ih anai, čar anai, čar dih. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah đĭ kơ tơlơi anai met wa, plei pla. Tơlơi video anai lĕ mơi phrâo mă mơ̆ng anih, xã Ê Mơ. Yua anŭn yơh kơ tơlơi ƀing kiểm lâm, ñu mă kơyâo. Ñu mă kơyâo kơ ñu ngă ñu brơi trơi tơpŏng kơyâo, kơyâo anet kơyâo prŏng trơi pơpih. Ñu brơi ñu ngă, ñu čuh lô hăt. Pơ ană ƀôn sang ta. Pring mah hăng dih wai, hơbĕ đưp tih, đưp păl đôč. Ñu mă thu gơ̆ lĕ phá rừng. Yua tui anŭn yơh, kơ tơlơi anai ñu mă kơ lĕ phá rừng lĕ thu wơ̆t dêh kơ phak prăk kơ 3 triệu. Ih ƀuh yơh. Đa gơ̆ kơ đĭ dêh mô gơ̆ nao pơ hma. Kơ čŏng kơyâo sa ƀĕ đôč, pia kơ lĕ či ngă war mơnŭ. Hiư̆m pă, mă wơ̆t dêh gơ̆ phak gơ̆ 50 triệu. Yua tơlơi anŭn yơh, tơlơi anai ta mơi brơi ih ƀuh kơyâo anai lĕ, ƀơi rup anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơ ñu ngă anai. Ană ƀôn sang ta soh. Hiư̆m pă mă krư̆ tăp năng phak prăk tơlơi djai. Pơ Yuan ñu pô soh, ñu ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă. Hlơi phân biệt chủng tộc, hlơi chia rẽ đoàn kết. Chính thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă brơi kơ ană ƀôn sang ta. Prai dơ̆ng ta pô met wa. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video anai met wa. Ih ƀuh anai. Tơlơi video anai. Kơyâo tơ ñu. Kơnuk kơna Yuan tăm yơh ñu mă ƀing djă bruă mơ̆ng lâm trường. Công an. Ñu mă anai ƀu djơ̆ yua kơ ñu mă anai lĕ ñu trơi tơpŏng kơyâo anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ba, ñu sĭ pơ lô hăt. Lăm sa boh dêh kơnơ̆ng ñu lĕ ñu sĭ hmâo 4 triệu, ƀuh yơh. 3 triệu, 4 triệu. Kơyâo anai. Pơ ană ƀôn sang lĕ yua hơget, ñu kăn tră pih, ƀu dưi hmâo tơlơi hơdip. Yua ană ƀôn sang ta lĕ. Met wa. Ană ƀôn sang plei pla mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ, ta ƀu hmâo yua apui lĕ, lêtrik, ƀôdah bếp ga ôh. Ta hơdip ơi yă plei pla đưm đă ta hlâo dih, ta hơdip mơ̆ng djuh, mơ̆ng rơ̆k, mơ̆ng kơyâo pơtâo. Ta mă pŏng kơyâo djuh anai yơh, ta pơtŏ apui, ta riă asơi, riă ia. Hơdip čăp nơmông, tăp năng hơdang apui rơăt, ta djuh rơmang. Apui ñu nơgat hĭ pih anŭn ta ƀu brơi ană ƀôn sang ta hơdip sa mơta lĕ kơ hiư̆m pă lĕ. Ta hơdip hăng Yuan ta pơmĭn mơ̆, ta ƀuh mơ̆. Yuan ñu ngă ta pơtư̆ mơ̆ ta. Yuan anŭn met wa, mơi dŏ anai ta ƀuh pui plei ta mơi rơngot pơmă. Yuan anŭn lu ayŏng adơi ta plei pla ta. Dŏ pơ Thái, arăng tơña. Hơget kơ pơ Thái. Đa ñu ƀu thâo lĕ ôh. Nao pơ Kampuchia, hơget kơ dŏ Kampuchia, kăn thâo lĕ, sa tơlơi đaŏ yơh. Ñu đuaĭ tơlơi đaŏ hă, ƀôdah ñu đuaĭ yua lŏn ala. Lŏn ala, đuaĭ lŏn ala yơh. Tơdah anai khai ƀu UN kar kaĭ mơ̆, tôn giáo đôč. Ih ƀuh. Ƀu lĕ ôh kơ tơlơi kơyâo pơtâo, čư̆ čan, sang dŏ, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo tơlơi hơdip. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn tơlơi kơƀah kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta, ta hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi hning, yua ta abih bang bruă ta ƀu kơsem, ƀu kơčưm, ƀu lăng ôh. Kơ bruă anai. Ta hlơi ta jing. Anŭn ơ ayŏng adơi met wa, plơi pla, ta ƀuh kơ tơlơi rơngot mă, kơ ană čư̆ čan ta ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơlơi kơt ôh. Tơdah mơi lĕ gih pơkơdơ̆ng wơ̆t. Tơdah gih ngă. Kơ tơlơi tơnap gih ƀuh kơ mơi mơ̆n. Tơdah gih mơi lĕ gih đuaĭ wơ̆t. Gih ƀuh kơ tơnap gih ƀuh kơ mơi mơ̆n. Tơdah mơi lĕ gih lui wơ̆t ngă. Pơ ƀing ih djai laih. Anŭn anai brơi ih pơmĭn. Mơi kiăng ih hmâo pran jua thâo khĭn pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan khŏm hiăp klă tơ ñu. Anăm huĭ kơ tơlơi djai ôh. Pơ ta đaŏ anŭn kơ ta huĭ dơ̆ng lĕ. Đaŏ ta djai ta hmâo Ơi Adai. Ta hiăp ta hmâo ayŏng adơi ană tring plơi pla. Ta hiăp kơ ta hmâo tơlơi dưi ta. Tơlơi hiăp ta hmâo tơlơi dưi lĕ ta tui ta pô, lŏn ala ta pô ta hmâo tơlơi dưi ta hiăp yơh. Ta ƀu kiăng hiăp lơ̆m mơ̆. Dŏ huĭ. Đa lĕ huĭ kơ djai. Pơ ta đaŏ kơ tŭ yua kơ ta. Ta đaŏ ta thâo krăn ta đaŏ lĕ ta hmâo huĭ ôh. Hlâo adơi bơngăt ta hmâo Ơi Adai. Tơdah ta djai kơ ƀôdah gih. Bơngăt ta nao Ơi Adai. Djai jing djai đôč. Ƀu yơh. Pơ anai lĕ ôh kâo ƀu khĭn hiăp ôh. Pơ sang ta pô, hmua ta pô, ta ƀu khĭn hiăp lĕ či hiăp kơ ta. Djơ̆ ƀu Mi Prang anăm hiăp kơ ta mơ̆ ôh. Yua anŭn mơ̆n wă, kơ mơi brơi ta ih ƀuh pơñen lăm klă. Grăp rit mông brơi ta pơñen. Hmâo tơlơi dưi ta lĕ, tơlơi dưi ta lĕ lŏn ta pô ta dưi hiăp yơh. Ta ƀu djơ̆ anai xâm lược xâm lăng lŏn ala pô mơkŏn ta dưi hiăp yơh. Ƀu huĭ kơ djai. Hiư̆m pă lĕ abih bang ta anŭn thâo mơ̆, mơdĕč kơ tơlơi djai. Djai hmâo plĕ, hmâo plĕ ôh djai. Djai tui hluai, mơ̆ khă dah mdrŏng, ăt djai djai mơ̆. Khă dah ih ƀun ƀin kơ adih kơ anai ăt djai djai mơ̆. Khă dah ih tơlơi truh ih, tơlơi rŭng răng ih ăt djai djai mơ̆. Ƀu hmâo tơlơi djai djai ƀu. Khua mơtao mơtông ta ƀuh ñu djai mơ̆ mơ̆n wă. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi djai ta thâo ta yua ta hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi yôm kơ ta. Ƀơi lŏn ala anai ñu pơdrŏng sah kơ adih kơ anai ñu hmâo tơlơi đaŏ tơ mơ̆, jing đôč đač kơ tơlơi anŭn. Ñu huĭ kơ djai ah. Ăt hlâo adơi ñu djai mơ̆n. Yua kơ ñu huĭ kơ djai. Ñu huĭ kơ djai, yua mơnơ̆ng mơnuă sang dŏ ñu anai. Dêh dâo ñu anai, mô̆ ană ñu anai, ñu huĭ mơai kơ tơlơi djai. Pơ ta huĭ mơ̆. Ta ƀu hmâo huĭ, ta djai Ơi Adai mơ̆. Yua ta hmâo Ơi Adai. Pơ tơlơi khĭn ta pơhiăp, khĭn ta pơkơdơ̆ng, khĭn ta ruă ruê, khĭn ta lĕ, yua ta lĕ. Ta thâo krăn ta, tui hmâo tơlơi dưi ta hiăp. Tơlơi dưi ta lĕ jing pô pô lŏn. Lŏn ala ta pô, ta ƀu djơ̆ anai dŏ pơ Hà Nội ôh, mĕt wa. Yua anŭn tơlơi dưi ta anŭn. Đa lĕ ƀu ta anŭn hmâo tơlơi dưi lah, đaŏ arăng mơ̆ lah hrăm lu lah, đaŏ arăng thâo lu. Arăng phara hăng ta. Ih ƀuh. Yua čơmai, rĭm čô ta anŭn phara, phara tơlơi hơdip mơnuih ta. Tơlơi hơdip ñu pha, tơlơi hơdip kâo pha, tơlơi hơdip pô pha, tơlơi truh ih pha, tơlơi truh anai pha. Pô pơhiăp Yuan yua ñu pia, ñu pơhiăp tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ anai chín người mười ý, yua hơget ñu lĕ chín người mười ý lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơpăn čô phara kơ tơlơi pơmĭn. Ta kar kaĭ mơ̆. Mơnuih ta. Ka ƀu lĕ tơlơi anŭn. Đeng tơngan ta dlông ber mơ̆n. Yua anŭn brơi ta pơhiăp abih bang bruă anŭn anăm huĭ arăng pơdŭn ôh. Ih huĭ ih dŏ čar Mi ih năng, ta huĭ ta dŏ čar arăng. Ih huĭ ih dŏ čar Thái ih năng, djai yơh, ih huĭ ih dŏ čar Thái gơ̆. Ih ƀu dưi hiăp sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua kơ ih dŏ kơdŏp čar gơ̆ jing. Pơ anai sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô, hmâo pơdai ta pô yơh anŭn. Ata ta huĭ mơ̆. Mơ̆ng kơ ta jing ta. Leh ta huĭ kơ djai. Pơ tơlơi đaŏ ta mơ̆ng kơ ta yua tơlơi đaŏ ta huĭ kơ djai. Hơnai ih huĭ djai, thŭn tơi ih huĭ djai, thŭn anăp huĭ djai. Pơ ih tha hĭ drơi ih leh ih huĭ djai mơ̆. Hlâo drơi djai soh mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ abih bang bruă Ơi Adai ñu kiăng hơdip lŏn ala anai tŏng ngă. Dah wơ̆t, mthưr wơ̆t. Tơlơi rơngai. Ih nao čar arăng ih hmâo tơlơi rơngai, ih tơlơi ruă ruê kơ tơlơi phrâo hiam. Tŭ jum ƀing kơpul ka thâo krăn đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ ih bưp kơ tơlơi kơnap, či ƀai ih ruă ruê tơlơi ih đaŏ Ơi Adai, ƀai ih ngă kông lian arăng. Lŏn ih lĕ mă, ama ih rơgŏ, mô̆ ană ih rơčăm, kơnung djuai ih rơpdjai. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn mơi kiăng pơdah hăng tơlơi video anai ih ƀuh laih. Tơlơi kơyâo anai ih lăng yơh. Ană ƀôn sang đĭ dêh dâo ñu thu tơkah lan, pơ ƀing ñu hiư̆m pă, tui hluai ñu kiăng kiăng, tui hluai ñu kiăng pơčơ, nao sĭ. Ñu trơi mă sĭ, trơi mă sĭ mă, tơpŏng kơyâo ih ƀuh yơh. Ngă čri pê hmâo tơlơi tui sa mơta kơt ôh. Yua anŭn mơi brơi anai gah sa ih mơ anai. Mơi brơi ih ƀuh mĕt wa, ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơak mơ̆ kơ tơlơi anai. Tơlơi anai ƀu hmâo mơak sa mơta lĕ ta rơngot hning pơmă. Yua anŭn tơlơi anŭn tŭm klông kơmơi yơh lĕ kiăng mơdah kơ ană ƀôn sang ta brơi khĭn, brơi sŏng hiăp hăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Bơni abih bang hlâo abih mông laih, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi Dega News kiăng mơčih tơlơi ruă ruê. Mơ̆ng mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.